Cuenta la historia que en aquel pasado tiempo en que sucedieron tantas cosas reales, imaginarias y dudosas, un hombre concibió el desmesurado proyecto de cifrar el universo en un libro y con ímpetu infinito erigió el alto y arduo manuscrito y limó y declamó el último verso. Gracias iba a rendir a la fortuna cuando al alzar los ojos vio un bruñido disco en el aire y comprendió, aturdido, que se había olvidado de la luna. La historia que he narrado, aunque fingida, bien puede figurar el maleficio de cuantos ejercemos el oficio de cambiar en palabras nuestra vida. Siempre se pierde lo esencial. Es una ley de toda palabra sobre el mundo. No la sabrá eludir este resumen de mi largo comercio con la luna. No sé dónde la vi por vez primera, si en el cielo anterior de la doctrina del griego, o en la tarde que declina sobre el patio del pozo y de la higuera. Según se sabe, esta mudable vida puede, entre tantas cosas, ser muy bella. Y hubo así alguna tarde en que con ella te miramos, oh luna compartida. Más que las lunas de la noche puedo recordar las del verso. La hechizada Dragon Moon que da horror a la balada y la luna sangrienta de Quevedo. De otra luna de sangre y de escarlata habló Juan en su libro de feroces prodigios y de júbilos atroces. Otras más claras lunas hay de plata. Pitágoras con sangre, narra una tradición, escribía en un espejo y los hombres leían el reflejo en aquel otro espejo que es la luna. De hierro hay una selva donde mora el alto lobo cuya extraña suerte es derribar la luna y darle muerte cuando enrojezca el mar la última aurora. Esto el norte profético lo sabe, y también que ese día los abiertos mares del mundo infestará la nave que se hace con las uñas de los muertos. Cuando en Ginebra o Zurich la fortuna quiso que yo también fuera poeta, me impuse, como todos, la secreta obligación de definir la luna. Con una suerte de estudiosa pena agotaba modestas variaciones, bajo el vivo temor de que Lugones ya hubiera usado el ámbar o la arena. De lejano marfil, de humo, de fría nieve fueron las lunas que alumbraron versos que ciertamente no lograron el largo honor de la tipografía. Pensaba que el poeta es aquel hombre que, como el rojo Adán del paraíso, impone a cada cosa su preciso y verdadero y no sabido nombre. Ariosto me enseñó que en la dudosa luna moran los sueños, lo inasible, el tiempo que se pierde, lo posible o lo imposible, que es la misma cosa. De la diana triforme Apolodoro me dejó divisar la sombra mágica. Hugo me dio una voz que era de oro, y un irlandés, su negra luna trágica. Y mientras yo sondeaba aquella mina de las lunas de la mitología, ahí estaba, a la vuelta de la esquina, la luna celestial de cada día. Sé que entre todas las palabras, una hay para recordarla o figurarla. El secreto, a mi ver, está en usarla con humildad. Es la palabra luna. Ya no me atrevo a macular su pura aparición con una imagen vana. La veo indescifrable y cotidiana y más allá de mi literatura. Sé que la luna o la palabra luna es una letra que fue creada para la compleja escritura de esa rara cosa que somos, numerosa y una. Es uno de los símbolos que al hombre da el hado o el azar que un día de exaltación gloriosa o de agonía, puede escribir su verdadero nombre.